Faatalofa atu i lau faafofogaaga Samoa i lenei foi aso fou, malo le soifua. Le tautua faifaipea lau Samoa Entertainment TV mai Samoa, ae usi mai o le faafofoga i le faaopoopoga o ana atamua i lenei aso. O le poloketi miliona tālā a le itumalo o Lefaga ma Faleaseela, o le a manatua pea e ana tama fanau i le lumanai, ina ua amata ai nei ona tapena le galuega o le latou falemai faaitumalo e faatupe faaauau e lana miliona lona tolu lea ua faatali. Na saunoa ai lona faipule, ae o le Taitaifono o le Komiti Faaitumalo a Lefaga ma Faleaseela, le Afioga ia Masinalupe Makesi Masinalupe, ina ua tatou fesiligia. O le miliona lona tolu lea e faatali e le itumalo e amata faagaoioi ai le falemai. O le falemai muamua ua leva ona tala ae le i toe faatinoina lava. O le aso 25 o Aperila e alu atu ai le asiasiga i lea vaega o le atinae. Ua tino mai le pa e sio ai le maota gasegase pe a tu. O le 2 eka o lo o lisi mai aiga o le itumalo. Ua maea ona tapena ona laasaga faalisi le tai 20 tausaga ma faafou feagaiga fai. Saunoa foi le faipule, ua tele ina maea tapena laasaga muamua e pei o le tapenaina o le fanua lisi ma le aukamuta. O le fanua lea ua uma ona faapa e i le ogatotonu lava o le itumalo ina ia o ane uma i ai le mamalu o le itumalo i Lefaga ma Faleaseela. E silia le $700,000 le tau o le galuega e aofia ai le konekarate ma mea e faatino ai. Saunoa ai foi le tina ia Ona Tuala o Lefaga i lona lagolagoina o le faamoemoe o le itumalo ae o se tofa foi i le susuga i le Taitaifono ma le Komiti e fau se falemai e aoga i le itumalo atoa. Ua taumamao tele latou ma le falemai i Leulumoega, le falemai i Faleolo ma le maota gasegase tele i Motootua. O se fuafuaga ua leva ona tatau ona tupu, ae ua ia faafetaia le Malo ma le miliona aemaise o le faatatau a le Komiti Faafoe a le itumalo a Lefaga ma Faleaseela. E oo mai i le aso mulimuli o Mati i le aso 3 1 2025, ua fitu talosaga atu a tagata Samoa mo le sitiseni Niu Sila e le i talia pe ua toe ave i tua. Mai le 1611 talosaga ua taunuu i totonu o le Ofisa o le Lotoifale o le Malo o Niu Sila, ua lipotia mai e 1484 talosaga mo le sitiseni Niu Sila o tagata Samoa ua manuia. Peitai, o lo o talia pea se taunuuga o isi talosaga e 127 ua taunuu foi i totonu, e pei ona taua e le Sooupu o le Fono Faufautua a Samoa i Aotearoa le Susuga a Teleiai Edwin Puni. Peitai, o le laasaga muamua lea ua i ai le taumafaiga a le faipule o le Tukuki le Afioga a Tuiono i le Palemene o Niu Sila, ua manuia ai se vaega o tagata Samoa i le sitiseni Niu Sila. Ma taua le faamatalaga faalauaitele mai le Susuga a Teleiai, o le sailiga malo o le sitiseni Niu Sila i le amataga o le 2003 sa le i manuia. E ui e lata i le 100,000 tagata Samoa sa saini lima, ma ia taua ua manuia le taumafaiga a Teanau Tuiono ona sa finau i totonu o le Palemene i le ma le sa tulai atu le Pacific Leadership Forum o le Fono Faufautua a Samoa ma le Mafutaga Soofaatasi a Faifeau Samoa i Aukilani ma tulei le mataupu. A i ai se vaega o lo o ave i ai le latou faamuamua, o le taumafai lea e faapafala le 10 tausaga e nofo ai i Niu Sila faatoa maua le penisiona. Ae usi mai le faafofoga i se vaega lenei o le faatalatalanoaga a le Susuga i le Taitaifono, ia po o le Vaega Faaupufai foi o le FAST, le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ma tusitala lona polokalame o Aso Faraile taitasi Fofola le Fala ma Tusitala. Susuga i le Laauli o le Malietoa. E i ai le mataupu lea ua tuuaia i le va o le Malo ma le aufaigaluega a le Malo. Tautala ma le faaaloalo, leaga o lea ua agiga faapea nisi o faamatalaga, o le fuafuaga a le FAST, e omai loa i totonu, tutuli uma le aufaigaluega a le Malo. O le fesili la, na tupu le mea lena ina ua tulai mai le faigaluega, le faigamalo? E leai. Sa matou manatu, e omai pea i totonu se i toe talanoa ma vailiili po o fea o i ai finagalo o i latou, aemaise ai latou o lo o i ai faatumutumuga, CEO ma ACEO. Leaga o latou na, o latou na o lo o taimatalii i le tauavega o Matagaluega taitasi. Peitai, e i ai i latou o lo o i ai le agaga, tulou lava, e le o i ai le lagona o le tautuaina o se faigamalo fou, government of the day. Ae i ai foi latou ua manatu ua fia taaalo le polokiki ae le tulai e tauave lona tiute sa tatau ona tauave ai lona galuega i totonu o Matagaluega ma Faalapotopotoga a le Malo. Ma o lea lava e vaaia, e i ai latou o lo o manao e toso galuega a le Malo. E i ai foi latou o lo o i ai le tulaga e faaleaga galuega ina ia aua ne i tino mai se igoa lelei mo le faigamalo. Ma lea ua ataata mai le taimi lenei i latou e le o i ai le lagolago ma latou o lo o faapea mai, tupi pea, tatou a ia o le au i le HRPP, ia ma faapena. Afai tatou te alolofa moni i le atunuu ma Samoa, o le atunuu, o le tatou Malo, o le tatou faigamalo, po o ai lava e filifili mai pe a uma le faiga palota. Peitai, e le o gatusa le mea lena ma le talitonuga o le Malo ma tagata faigaluega o le Malo. E i ai le mataupu ou te fia taua i le mataupu lenei i le tagata faigaluega a le Malo, PSC. E i ai vaega o le Matagaluega Tagata Faigaluega o le Malo e tatau ona toe tilotilo lelei i ai, ona o le mea lenei o faafitauli e tutupu mai tagata faigaluega a le Malo, pe gaoi pe amio piopio, pe fai mea valea i taimi o latou tiute, e leai ma se mea e faia i ai. Uma faasala le $1,000 o, tulou lava, ae tauvalea uma ai le tele o i latou o lo o tauavea tiute a le Malo i totonu o Matagaluega taitasi. Ou te manatua le isi case sa o matou i ai i le Kapeneta, o le tagata sa i totonu o le Ofisa o Aoga, na nofo ma tamper mai le system a le Ofisa o Aoga i totonu o le Treasury. Avatu lipoti i luga o le Kapeneta. Ou te le iloa po o fea o fai ai lena mataupu. A o mea ogaoga o faafetuunai ai tupe mai le Matagaluega o Aoga i totonu o le Treasury. O le isi aufai konekarate sa i ai i o i totonu o le Soifua Maloloina, tagata faigaluega a le Malo ae toe fai a latou konekarate i totonu o Matagaluega a le Malo. Ona faafaigata ai lea i tagata private sector na o atu e tender i galuega, ona aisea? Ua gang up i totonu o Matagaluega ae fai a latou konekarate. Sa maua mai le falemai. Fea o fai ai i le taimi lenei? Oka se tele foi o lena suesuega. Leai ma se mea na faia. Na ona tuli lava o le teine sa i ai, uma. O le tatou faiga faavae fou e tatau ona fai, afai loa ua e solitulafono i mea a le Malo, uma ona fai le suesuega a le PSC, ave sao loa i lima o leoleo. Mea na sa tatau ona fai. Ma e faafia na matou finau i le mea lena i luga o le Kapeneta. E le faapea a gaoi le tagata i totonu o le private sector ona ave lea e leoleo loka, ae a gaoi tagata i mea a le Malo, ona e sao lava laia o oe ia, leaga o mea a le Malo o mea faitele. Tulafono o Faiga Palota, ia, ou te talitonu lea ua outou silasila ua poloka le tatou Palemene. Ma o le tatalo foi lea i le Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, ma le Kapeneta. Faafefea ona fai le mea lea? Tulafono lenei ua leva ona faufau, 70 ona suiga lea ua poloka nei i i. Te tatalo atu, faaauau le talanoaga o le Tulafono lenei. Tele ona tulaga ogaoga, foia ai le filifiliga a le atunuu lea loloma mai le 2026 pe afai tatou te au i le palota tele 2026, ma e tatau, tatau ona matua faia le tulaga o le faatulagaina o Tulafono nei. Mafai ona faataatia i le agatonu tulaga o le tatou faiga palota mo le lumanai. Ia, na manatu lea, ia, ua saunoa foi ia aunoa Tuilaepa o le a tatau ona ave matou i le treason, sue matou i le foumalo. Ia o le a te i lava ua foumalo. O lea matou te fautua i le matou faigamalo alu le faatulafonoa lea e i ai. Ma aua le fai mai e le mafai e matou ona toe opposition e matou le matou faigamalo. No. O le matou tiute lena, o le matou tautatala pea ia i latou lea e saofafai le paleni ai o. E le mafai ona matou nofonofo leaga a sau le tuuaiga sau faatasi uma tatou. A lea ua matou fai atu, e leai se matou tala o faia. E le mafai la ona matou nofonofo lava ia talia mea saaletonu ma mea la e tutupu mai o. Tau lava ona fai atu sa matou upu ma se tala. E ui ina matou see faatuagalu, ae matou te le gugu. Leaga la e tapuai mai o matou itumalo ma tulaga uma o le taumafaiga o le, o le atunuu ina ia manuia. Tele nisi ua faaalia ai o latou finagalo, o le ala lea sa tatau ona uia e lau Afioga i le Taitaifono ina ua faia ia moliaga a leoleo e le tau faatonuina pe fautuaina e le Palemia. E i sau saunoaga e fai ai, pe ua, pe ua vivii foi lea le Minisita ina ona uma ana molia, fai loa lana faamavaega. Ia, o le mea sili e muamua ona fai atu lau tala lea o le faafetai i le Atua e leai se isi na maliu. Leai se isi na maliu. E le gata i le Afioga i le Minisita, a o e na, na aafia. Ua ou vaai atu i le tulaga lena i luga o upega tafailagi ma le mea foi ua amata ona agai ai le faauigaina a tagata i le mataupu. O le moliaga o le Afioga i le Minisita ma lou moliaga e eseese mamao mea e lua. Ona o le tulaga lenei i la'u lea faavasegaina. O le tulaga i le aafiaga o a'u, e le o ni mea ua tutupu pe ua faamaonia. O lo o faatali tuuaiga tuga. Ou te musu e fai atu se tala leaga o lea ua i luga o le Faamasinoga le mataupu. A o lea ou te iloa lelei, o mea lea e agai mai ia te au, e le o ni mea lelei, o ni mea e aafia ai lou olaga faapolokiki ina ia aua ne i mafai ona ou toe alu i le isi faiga palota. O le a faamuta ai i ina lau tala. O le ala lena o lou tutumau, e leai se mea o le a ou faamavae ai fua, lea ou te iloa, o lea ou te tu i lau amiotonu. But no one is claimed guilty unless proven guilty. O le tulaga lea i le tulou lava le Afioga i le Minisita ia Faleomavaega, ua tupu le mataupu, ua lavea le taavale, ua manunua tuga tagata. E leai la se alofaga, o la ua fai e le Minisita le mea tatau ona fai. Ma o lou lea foi lea talitonuga. Ua uma ona faataunuu le mataupu i le tulaga o lea ua i ai. O si au mataupu, o se mataupu na fale i luma o le Vaega Faaupufai ma talanoa i le tulaga o le faaiuga e tatau ona fai. Peitai, ia na fai lava lau faaiuga ma lou talitonuga na avatu lea i le Tamaitai Palemia e pule ia. A lea na fai lana faaiuga. Ma o lea ou te tulai, e le o se tamai tulai foi, o lea ou te tapena mo lou faamasinoga. E fai tonu ai la le mea lea e te saunoa mai ai, sa tatau ona ou faia le tulaga lea. Ae se i oo i le taunuuga o le faamasinoga leaga o lea ua i luma, ou te musu e talatala tele, ia ona fai loa lea o le tulaga lena. Taua faamolemole lau Afioga i le Taitaifono le saunoaga a Laauli oia Tuilaepa i le aso ananafi faapea e tuu le tou fia Itu Agai o latou e Itu Agai. O le a tonu lava la le tauga o le tou vaega lea e i ai i le taimi lenei aua o lea e pei o lea ua faasagasaga a outou fautuaga ia ma ma foi i o le vaega lea lea e taua o le minority. O lea foi e faasagasaga i ai ia Tuilaepa ma le latou vaega i lo latou tiute faa-Itu Agai. A o le a tonu lava la le vaega lea i outou, ia o le isi foi fautuaga a Tuilaepa, toe agai e fai le tou faaleleiga ma Fiame ma faauma lenei Paeaiga. Pe mafai ona fai ai sau saunoaga. O matou, o matou, o le faigamalo filifilia. A tatou talanoa sao lava Serena, o matou lea e i ai le majority o le faigamalo. A na faapea e faamaoni le vaega lea o le Tulafono, ua leva ona ou ese. If they are honest enough, ma alolofa i le atunuu, o ese. O i inei lea e i ai le majority o le mafuli. O le a le faatemokalasi lea ua tatou faia? Ask yourself. Ask them. O le a mea tou te le fesili ai ia Fiame, o fea le malosi lea e te tauavea e le Malo i le taimi lenei? O le a le malosi na ia te oe? Tell us. O le a le malosi? Fea le Tulafono lea na ou fai atu ai, tau mai le faigamalo a Samoa na tauave muamua e se minority? E leai se mea. Tau mai le atunuu o le lalolagi o run le mea lea, na o Malo komenisi. O fea se Malo o le Pasefika o tauave le mea lea? E leai se mea. O matou la, o matou o le faigamalo moi a le FAST. E matou te le nofonofo pe a matou vaai atu o le a tauvalea le igoa o le FAST. A la e o ma tauave. Ia la tauave ua tutuli atu mai. Le ave nei le faaupuga i le faamasinoga. Ave le faaupuga i le faamasinoga. Faamolemole, e le o toe auai tatou. Ua uma ona fai, ua loloto le mataupu. Faigofie ia Tuilaepa ona fai mai le mea lena, tulou, e saumilimili lou ulu, I'm sorry. Ua toto aano. Le a le mea na fai? Tuli au. tutuli Minisita, tutuli Minisita Lagolago. Faafefea ona fai lenei mea matavale faapea i le atunuu? Tala faasolopito le Palemene Samoa, faatoa i ai lea o se Palemia ua na faia se faaiuga matavale ogaoga faapenei. Le side la lena, lea ua tilotilo sao mai lava le atunuu i le taitai na matou filifili. E matou te le nofonofo la, e leai ma se feau a Tuilaepa e fai mai ai ia matou po o le a le matou mea e fai. Matou te tulai e aoai latou nei e tauavea le Malo, e le o sao. A lea ua saunoa atu ia le Afioga i le Sui Taitaifono. Fesili, o le a le tala a tatou lou lava? O le a se saunoaga a tatou ofisa loia, tatou asosi loia? Why don't you ask them? O le a se outou lagona? O le a sa tatou vaai tulou lava i nisi foi o faamasino o le tatou atunuu? Ae na ona faapena atu, ua tatou o pei o lau tala lea na fai atu, ua tatou o lava o le mea lava ua i ai, ua i ai. We just accept it. Talofa e. O i ina lea matou te talitonu ai e le o sao. A o le mea lena, e leai, e matou te tulai pea fai i ai afai ua vaivai lana lana Itu Agai, tuu mai o lea matou te malolosi matou e toe agai le matou pito. Susuga Laaulialemalietoa ma le Polokalame o le Fofola le Fala ma Tusitala i Aso Faraile o vaiaso taitasi. Ia manuia faaiuga o lenei foi vaiaso.